Today, each of us have a smartphone that will shoot and edit the stories that will impact those around you. With that phone in your hand, you can make short films for social media like Facebook, Instagram, Twitter, and YouTube, reaching out to thousands. In 2017, we started teaching smartphone filmmaking workshops. The first was in Ethiopia with our students producing short videos after just a week of training. So we are really grateful and thankful, that we found you and you found us rather. So we are happy. We are happy to have you in this ministry. In the summer of 2018, we conducted smartphone workshops in 3 cities, 2 in China and 1 in Thailand, where 46 spent a week learning how to use their smartphones to write scripts. I learned about all the transition, all the composition, and all the techniques that you taught us. It was really great. Thank you so much, Dan. สวัสดีครับเมื่อผมเข้าสัมมนาสมาร์ทโฟนนะครับผมเพิ่งได้รู้ก็คือสิ่งนี้ครับสมาร์ทโฟนนั่นเองนะครับสิ่งที่อยู่ในกระเป๋าของผมนะครับมันเป็นเหมือนกับสตูดิโอเคลื่อนที่นะครับมูฟง่ายนะครับแล้วก็เป็นเครื่องเล็กนะครับตัดต่อก็ได้ถ่ายวิดีโอก็ได้นะครับถ่าย 4K ได้อีกต่างหากนะครับผมไม่รู้นะครับมาก่อนเลยนะครับจนได้เข้าสัมมนาของแดนนะครับขอบพระเจ้าครับขอบคุณแดนมากเลยนะครับที่ทำให้เราได้รู้ว่าสิ่งนี้สามารถทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่มากนะครับในงานของพระเจ้านะครับขอบคุณพระเจ้ารออะไรไปทำกันเลยนะครับ Shoot, record audio, and edit on their own phones. We plan on conducting 4 workshops in 2019, 2 in India. I have learned filmmaking from Dan Henrik. He has taught me story writing, storytelling. He has taught me direction, camera handling, and I'm very grateful to him. Today, I'm a full-time media man, and all because of Dan Henrik. Thank you, Dan. And 2 in Thailand. With your partnership, students will learn to produce these untold stories that will impact the lost in their country. Thanks in advance as you partner with us.